Chers amis du chemin de la foi, aujourd'hui nous plongeons ensemble dans les profondeurs du psaume 85, un hymne de louange et de quête de grâce. Ce passage biblique nous guide à travers une méditation sur la miséricorde divine et la réconciliation avec notre Créateur. Dans ce psaume, nous découvrons les expressions sincères d'un cœur assoiffé de la présence de Dieu. Sans plus tarder, explorons ensemble les versets de ce psaume, cherchant la sagesse et l'inspiration pour notre cheminement de foi. Restez avec nous sur le chemin de la foi, où la lumière des Écritures éclaire nos cœurs. Bienvenue à tous, que cette exploration du psaume 85 soit source de bénédiction pour chacun de vous. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 85 est un hymne poétique empreint de louange et de prière, reflétant la quête de grâce et de réconciliation du peuple avec Dieu. Examinons ce psaume en détail, verset par verset. Le psalmiste commence par reconnaître la bonté divine envers la nation d'Israël. Il évoque le passé où Dieu a délivré son peuple de l'esclavage, symbolisé par le retour des captifs. Cela souligne la fidélité de Dieu envers ceux qui le cherchent. Le thème de la rédemption persiste. Dieu, dans sa miséricorde, pardonne les transgressions de son peuple. Cette notion de pardon et de couverture des péchés souligne la grâce divine qui transcende les erreurs humaines. Le psalmiste reconnaît le caractère rédempteur de Dieu, qui, dans sa clémence, éloigne sa colère. Cela renforce l'idée que Dieu n'est pas seulement juste, mais aussi miséricordieux, prêt à apaiser sa propre colère par amour pour son peuple. La prière pour la restauration témoigne du désir du psalmiste de vivre dans la faveur continue de Dieu. Cela exprime l'humilité du croyant reconnaissant sa dépendance envers Dieu pour le salut. La question posée dans ce verset souligne la conscience du psalmiste de la nature éphémère de la colère divine par rapport à la persévérance de l'amour divin. C'est une invitation à la réflexion sur la constance de la grâce de Dieu. La supplication continue, implorant Dieu de se réconcilier avec son peuple. La joie en Dieu est posée comme l'objectif ultime, soulignant l'importance de la relation entre Dieu et son peuple. La requête finale est une invocation de la bonté de Dieu et de son salut. C'est une affirmation de la foi en la capacité de Dieu à restaurer et à bénir, et c'est également une déclaration d'espoir en la grâce future. En conclusion, le psaume 85 offre une méditation profonde sur la grâce et la miséricorde de Dieu. Il enseigne que, malgré les erreurs humaines, la relation avec Dieu peut être restaurée par la repentance et la foi. Ce psaume peut servir de guide pour ceux qui cherchent à comprendre la nature de Dieu et à approfondir leur relation avec lui. Maintenant, nous allons prier. Seigneur notre Dieu, toi qui as été favorable à ton peuple à travers les âges, nous nous tournons humblement vers toi aujourd'hui. Nous reconnaissons ta bonté, ta fidélité et ta grâce qui ont accompagné les générations passées, guidant les pas de ceux qui t'ont cherché. Nous venons à toi avec un cœur ouvert, conscient de nos faiblesses et de nos erreurs. Comme le psalmiste l'a exprimé, nous te prions de pardonner nos iniquités, de couvrir nos péchés et de retirer toute colère de notre chemin. Nous savons que ta miséricorde transcende nos transgressions, et nous dépendons de ta grâce pour trouver le salut. Seigneur, nous désirons ardemment ta restauration dans nos vies. Retire de nous toute indignation, et que ton amour et ta paix règnent en maître. Accorde-nous la grâce de vivre dans la lumière de ta présence, afin que nous puissions expérimenter la joie qui découle de notre relation avec toi. Nous contemplons, avec humilité, la question posée dans le psaume, prolongerais-tu ta colère de génération en génération ? Nous prions pour que, dans ta grande compassion, tu reviennes à nous. Que ton peuple puisse se réjouir en toi, expérimentant la plénitude de ta bonté et de ton salut. Que nos yeux voient ta bonté, Seigneur, et que nos cœurs soient remplis de reconnaissance. Accorde-nous la grâce de comprendre la profondeur de ton amour et de vivre selon tes voies. Puissions-nous être des témoins vivants de ta grâce dans ce monde, portant la lumière de ton éternel amour. Enfin, Seigneur, nous te remercions pour ta constance et ta fidélité. Que notre vie soit une offrande à toi, un reflet de ta gloire et de ta grâce. Nous te confions nos jours et nos nuits, reconnaissant que notre espoir réside en toi seul. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur, nous prions. Amen. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongerais-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendrais-tu pas à nous?
pour que ton peuple se réjouisse en toi. Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Restaure-nous, Dieu de notre salut. Retire de nous ton indignation. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne reviendras-tu pas à nous, pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, Seigneur. Et accorde-nous ton salut. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.